Põhiseaduse preambul ütleb, et meie riik on rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele. Õigus vabadusele ja isiku puutumatusele on üks olulisemaid inimese põhiõigusi, kuid see ei ole absoluutne. See tähendab, et teatud kindlatel juhtudel on riigil õigus inimeselt vabadus võtta. Tagamaks seda, et vabaduse võtmine toimuks alati rangelt kooskõlas kehtiva õigusega, näeb põhiseadus ette kindla korra, mida riigiametnikud peavad sellise toimingu tegemisel järgima. Kui sinult võetakse vabadus, peavad ametnikud sulle koheselt selgitama, mis põhjusel sind kinni peetakse ning millised õigused sul on. Kui sind kahtlustatakse kuriteo toimepanemises, on sul õigus viivitamatult kohtuda advokaadiga nõu ja abi saamiseks. Ära karda seda õigust kasutada, sest advokaat kaitseb sind ja lähtub ainult sinu huvidest. Sinu lähedased ei pea olema teadmatuses sinu vangistamisest. Sul on õigus neid sellest teavitada. Ilma kohtu loata saab sind kinni pidada mitte kauemaks kui 48 tunniks. Kui sind ei ole 48 tunni jooksul toimetatud kohtu ette ja kohus ei ole otsustanud sinu vahi alla võtmist, peab riik su vabastama.